Polis arresta con el 5 mga persona durante el bypass operation Alina Arena Blanco del sábado madrugada. El personal del Police Station 6 Alina Tetuan, junto con el de la jefe el Police Superintendent Nonito Asdai, ya conduci bypass operation Alina Civic Tool Drive Barangay de Arena Blanco, mga alas 2 del madrugada del sábado. Resulta del arresto de estos Kandaraden Aden y Akil, 23 años, Jain Salani y Alano, 29 años, Junior Laja y Jalal, 37 años, Jimmy Salani y Balani, 21 años, y Ramadan Juain y Salak, 21 años, todo residente de Civic Tool Drive, Barangay de Arena Blanco. Ya kumpiska kanila al 15 paquete de diferentes grandor de sospechoso shabu, drug paraphernalia, y 300 pesos marcausen. Mga sospechoso detenido ara alina Police Station 6 na Tetuan. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.